towar ka hinolong arlong kiroy at rakaching thanga jok kachiling arat kisung. Center for Studies in Karbi Language and Culture aporating pen satlang kibi bedet aputhak perang kiamay kangni. AKBCL atum minalong rialong kachilang thekjia phan rabara rong ki ek pangching. Kardom adaba birtalong pen niliklar EDBP non arjuik tha birtang ton pen. KEC long department hom kep angbong PWD roads ta isi ki thenai a department long. Hamren rong sopia long superintendenting engineer PWD executive engineer PWD road division Hamren lapen assistant executive engineer PWD Hamren doko ga phit aningkan to work ba holik lik bup atowar ka chileng pen havar arat kaning rina. KEC mahangki tekning kan proxy kebra ki thom pleng deta phi anta ronga tok anu to work mi ka bealam api bikoksi West Karbi Anglong district hempi Hamren kapili jia phan anta ningri krung anpin. Baithalang sopen Hamren PWD atowar kilometer inkora proxy adak anta mission exip atowar ki pi thekhe kam ke claim anta sai ke oi ajok ningkan kang thim to work kahinu akato rapen habararat kaning ri chimit medetlo. Towar thirklong ki mission customer road quality ka vedet ajok towya jo anghor kardik harlong kelok kiroi atrak Hamren pen baithalang sodak langching bar along janghutsi ada por pioneer kebra minute flikep an towar karang khapet ajok Guwahati Dipu Nogang Hojai Langka Jirikindeng Ulukunchi Kachileng agar ido an Hamren nang chiruina koklo. Asai jok desi penang anlo kacharli behabe par ke claim atum sakuri ke claim atum anta akaprek gari so reserve ponti dam sunang koklo. PWD department pen lahai atowar kahino theklong ledet asonsi chechakrong. Assam CM Himanta Biswa Sarma kibang ahut lapen KEC CM kibang ahut si kam ke claim ang thek sen gravel mate harlong sangti thokpui anta claim chot. Lesson thot si public agari chingthang lok ahut ansi JCB pon pen rabdun chot si theklong. Aningkan bang kuti atangka central state lapen KEC kaparlo department thom kep along nangkilo atangka avidet luma konat si kapedam etma puta arjumimi puta chirok tok arata tumpen chethan rinti. Hamren rong sopi kapile jia phan akrong tin atowar pen le dam sita chemin nangprong lapen inghan ki air charsilun pen si pele dam nang rinti puta chethan. Hamren along PWD sai kam kikim ki arang buan chot thangna dakam abi puta habararat pen jong rinti. Tabang ke artikel long kita sarvi tapi tahini on kibang te long lo kita nongat ta kitchen kono tang tek long lela tapi la so bang ta wan no de ki tunde kita me rapin pen ta me claim kon konte wara bang ke mission kon ya kalau bang ke hidup pin la sabta to wara ka punai bang ke tapi la unana bang ke public atum kono na pen MLA tum kono na community to wara me phak chelang duni pan ka tinang so public atum pen da sinyak kita bang ke public atum pen ta chelang duni na pen local MLA MDC lai tum ta chelang duni la to wara ko dia putak bang ke kandi plo ta lai phong wang ko to wara yang par ke ningkam dia pasti tu neki bang kita koi tu neki bang kita dimon lagi bang ko bang ke polisi bang ke chelang dun pakan dapat public la pen MLA local MLA apa lang tingkap Udi malong bang kaya tingting tu kan si keluar kaya ni le lapan habis itu ya bang kaya hibigo tagari kita mana join ni. So na bang kaya kalau pilih tu apa kari? Buat ini atau lapan baru kaino agari habis itu. Kalau kita tua long kita tua bang habis itu lo na penang itu tek long lo lah tua kaya nu ta. Lapan accident tapi nangan dulu lah tak. Baik tu gari so mufaba ke. So nana bang kaya konsil tu bang tipu bang tung kan hendo. Kasimet lah heavy vehicle kita mah join ni kan, warga Hindu bangkit, tapi ni hidup bangkit lah, misalnya kan warna pun naik pelajin apa naik bangkit, konsil apa nama itu ni hidup lah. News report KTV News. Kedamtang surihini rengkora hini pen surihini rengkora kethom aningkan batch pli kadoka be bang pharo sir kebra troxy kebra ner kep kacharlia bang pho tuma phan apora ting pen satlang ki bp pedet ke manghume me pusi sai singrong pila pen khorsing teron language inspector pen pherang kiama along jongpon ta program mang thanbo lasin non alam nilitum press ke bang nang ko alam bang gela pulo labangso center along Surihini ingkora hini la pen ke surihini ingkora thom landing kan hini yang bong pen batch pli ceklian trok mati di batch pli
kadok we bang pharu sir kebra troxy kebra nar keb kacharli abang pu atuman ke la kacharli amoton jut kok afisita dake exam abang bibeda posi ko piluma kopia the kopia ki sungdong e bibeda ne la ba ne litum chini ande athe ne litum hala management aside langunde ne litum hange tham tha pulo so tengsi thanun bom thekan sita lasila bang pharu sir kebra troxy kebra nar keb kacharli abang pu atumang ke apor atuma phanke apora tengpen exam bi pipedelo exam toklong ledelo piniar nianda asila dakela ilitum hampangang bong ajak penang atum minut bahini tum lason si ninggelo pulote lake exam ave admission ke pidet exam ke bibedet pulote ko piloma lake karbi alam ke than amen pen ke thedung a scam le puse nelifan inut senar sangho nelifan phone nang call lo la pen ke palang lipulo la ke scam lo neli ke cash pideji polam la sineli tum pudun lo cash pp la ganang litum alam lesdan neli abang ke ko piloma neli tum ke halam management aside ke langonde nel tum la academic aside chelang la sila dake nel tum hapu ke ko pia thesi exam pp dat ma ko pia ki sungma la bang ke nel tum tinion de buse puthot inut lekthe sango neli fan phone nang lo tholo lang li dala son si pulo nang li tum ke saru sar eng sarhang lo kita nili tum ke advice nang chu pidun ji aja kong ave putho sita la so bang ke nang litum cherap dun do ko opor lang pe metu kalite mo enong kado ko ve nang litum anong da judun no dagi ko lam se la sila hui kadok ka ve lam pen si mathadam si nelitum pini la bang so press meet pilo nelitum abang ke adai bang ke jehek dunai kecheng se lam bang la son la Dibrugarh University la so Center for Studies in Languages Karbia program bangke 6 month certificate program in Karbi language pulo laso 22 la penke 23 la ningkan hini batch li 978 au somar punang ko lotewa kacharli abang pu atum aphan apora teng examination ki bp thekete ke lake Dibrugarh University ke thang ake chok chiawi athe Dibrugarh University ke Ladakh ke financial involvement la pena kapre la tumke admission people admission nang approve po la so tengpen exam nang conduct people question paper nang people syllabus nang people so tengsi course jutlo bolote pilma exam nang conduct people la Karbia kheta bangka preka kheya tumason lun lam tomo pendang lok jutang jubat anta ingcholim nang jipura penang anabang photum studies of Karbi language and culture ke charli jiaphan kedam tang surihini ra inkora hini pen surihini ra inkora kethom anikan bang pharo sir kebra troxy kebra ner keb abang photum menche thabdun lo bangso ke charli abar saila ke Dibrugarh University pensi chiklojon trok mate 6 month certificate program in Karbi language aphan apor thik kon lo bonta non anta surihini ra inkora hini pen surihini ra inkora kethom aninkana farman non puanta exam mate satlang kabidet pena pot ke charli abang phula pen penang arada tum mang hupronga sonsi mande bang solong ke EC lapen Dibrugarh University atum thang ke chokchi abi lapen tangka le kadure putakali athe surihini ra inkora hini lapen surihini ra inkora kethom ningkan hini angbong admission fee 74,86,000 mate lak troxy kebra plira suri trokner kebra trok lapen AAC pen grant in its tangka lak thom kep pangrum pet 1,04,86,000 mate kuti sira lak plira suri trokner kebra trok do language inspector atumki tangka mahakelong lapen konat kosonsi kapeda maki langdunde lasi ladaki nilitum thanga dayabi lasi lahai kadoka beke program coordinator longsing teron si chinilo pusi language inspector saising rong pilapen khorting teron atum pen thanpon a program coordinator ke ala so appointment pia teng kholote longsing teron si la admission ki pi tangka ko an ma konat ko an phan si tangka kalek nai pangrum nai ma langsi pangrum lo la pen la so ka pangrum ma tangka alam mang alasan mati di admission ender lo te admission pidelo pulute bangkwan si pi ma la so bang haladak approve nai university atum approve nai university atum approve nai polote la so admission me nesia percentage adak pinai do nele chinia tenge pinai anke la so poisa ta lele der plus anke university a course mati di hadak university a course polote admission ender lo polote college du onsansi registration do nai registration a fees itame la ke admission hosi en lo anke la registration da vedelo non si ke claim bon tala ningkan hiniang bong registration da claim pi ekte ningkan hiniang bong admission approval ta NPA the pulute lake kechok cheke anu ka prekalilo kechok cheke la daka program coordinator lo
program coordinator ke la ke longsing teron News Report KTV News Jakong ni phai player ni AKBCL atung pen mena long ri kachilang I thek jia phan de bak mate rabara rong ki e sai ki deng ke claim che paduk pen si ale long ji claim clip pute kaching thur jia ki sungdu son si jakong ni phai player ni NKBA ro AKBCL F atung pen mena long ri along sai ki claim ki dam ki joy muche jia phan rabara project a phan mang pon si rong RA lang lok so along rabar ki e pang cheng pon lo Bangso rabar ki e ke Japon AKBCLF mai pu ko hilet phangcho chun bang Wilson inki dihin rimbang Robinson Hansil pen pinang anatum chitong dunsi rabar e ponlo News Report KTV News Pinia Birta Bangkil Ansikang Tonlo Dumit Hakmi Kardom